un filino d'olio crudo che sta sempre bene un filino d'olio crudo che sta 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 bene potete pure mangiare intanto così te la lascio il cane però lasciamo un pochetta mettiamo lasciamo pure a Giulia questa? si prendi questa qua a me il piattino andiamo a me lo lascio un pochettino dai dai tanto io non le mangio io mangio solo i gnocchetti non le mangio i gnocchetti guarda io messo Giulia mangio i gnocchetti